Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A di sata 15 daka u januari di pasa, naandë nöö president Chandrikapersad Santokhi hoi wan kuutu, wan nyunjaa kuutu ku di corps diplomatique. Hën de kai dee sëmbë dee ta wooko a di diplomatique, dee ambassadeurs ku sëmbë dee ta wooko a dee ambassade. Sö hën ku dee faan en a tja ko a fesi unfa a ta pakisei u di buitenlands beleid. A tja ko a fesi taa di buitenlands beleid musu heepi Saanan u positioneer Saanan a dee otoköndë organisasi, ma söseei tu u mbei taa möön hia köndë musu abi wookomakandi ku Saanan. Sö president Santokhi tja ko a fesi a di nyunyunjaa kuutu fi ën ku di corps diplomatique. Gaanlanti ta piki köndë taa a di ko u di president u Brasili köndë, masa Bolsonaro, a Saanan, nöö di wooko di tei seeka u di pisi sonde, nöö a ta waka bunu. Sonde 16 daka u januari di pasa, naandë nöö wan gaan kuutu hoi a di ministerie u Buitenlandse Zaken ku di wookokulu di kömesi u Saanan së, ma söseei tu di u Brasili köndë së, di ta seeka soni u di ko u di president aki sö. Ibi wan sëmbë di ta du wan pisi wooko a di pisi soni aki, nöö de dë ta faan kumakandi ibi wan juu. Sö gaanlanti ta piki köndë taa di wooko u seeka soni u di ko u di president u Brasili köndë a Saanan, nöö a ta waka bunu. Di kömesi hën da di wookokulu di bi hoi di 46 jaa fesa srefidensi a di jaa di pasa, naandë nöö de buta di verslag, hën de kai taa de buta a pampia unfa soni waka, hën de tja ën go da president Chandrikapersad Santokhi. Di soni aki pasa a sata 15 daka u januari di pasa naandë. Sö a di biifi aki söseei tu de buta unfa soni waka, de buta financieel verslag, hën de kai taa di möni soni, de buta finifini a pampia unfa dee möni naandë soni u de waka. Söseei de buta wan CD a di mau u president ku dee programa di de mbei a di pisiten u di fesa naandë sö. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.